Hi, Pepito Farai is my name. English to Chinyanja. Fire, moto. Fire, muliro. Call the fire brigade. Itanani ozimitsa moto. Call the fire brigade. Itanani ozimitsa muliro. Can you smell burning? Mutha kumva fungo la kutenthedwa kwa zinthu? Can you smell burning? Mungamvere fungo ya kushokewa kwa vinthu? There is a fire. Kuli moto. There is a fire. Kuli muliro. The building's on fire. Nyumba ili pa moto. The building's on fire. Nyumba ili pa moto. I am lost. Ndasowa. I am lost. Ndasochera. I am lost. Nasowa. We are lost. Tasochera. We are lost. Tasowa. Thank you for listening. Subscribe my channel for more apps in different languages.